nii , meie kolmas etapp , 2012 , 29. aprill . kell on 20:19 minu kella järgi . kvalifikatsioon on lõppenud , kohe hakkab sõit . sõidusessioon oli peale lükatud tegelikult . ja mis ma tahtsin öelda ? Me oleme Hiinas , Shanghai ringrajal ja täna on abis kommenteerimas mul lindu ehk siis Marko Hint ehk siis kommar Marko ja Rene Selvegen ehk siis Jaan Margus . keeran peale võtt . just . aitäh , Ben . räägi rajast , ära lase käest ära . jah , räägi asjast . rajast ei tea mina midagi , nii et kes tahab teha raja tutvustust , see on juba hiljaks jäänud . nagu ma aru saan , siis joovad hetkel Jaan Margus ja mina ja kommar Marko on ainus kaine . no ja? Ma tegin siin tund aega tagasi eeltöö ära , et mul ei ole nagu rohkem vaja , ma niikuinii rohkem ei kanna . aa , okei okay. Need ühesõnaga ühtegi kainet kommentaatorit meil ei ole . noh , mis on suht aus . olgem ausad . nii , aga raja tutvustus oli päris hea , et noh , siin ma isegi ei tea , mis kurvid on , nii et ma ei hakka üldse rääkima sellest rajast . no ma tean seda , et on Shanghai rada on . jah , sellest ma sain aru . aga ka rada ise on suhteliselt tehniline , kui aus olla , et need kurvid , mis siin on , neid on no siuksed ovaalsed , et no rohkem nagu sõidaks kurvi kui sirget . ja enamus on küll kiired kurvid vähemalt , et selliseid nõelasilmasi nagu eriti ei ole . no neid nõelasilmu on lihtsam ka läbida , kui neid kiireid kurvi just , et nii , rahvas saabub stardi positsioonidele . teevad burnout , aga rehvid võimalikult soojaks saada . et kummid soojaks saaks . ja miks on vaja kummid soojaks saada , just tagarehvid ? et sa ei jääks seisma sinna teistega võrreldes , nagu ma mõtlen . mõtlen niimoodi , et saada parim stardikiirendus siis , jah . nii . vaatame nüüd . kas näeme pilpaid ka ? vot ei oska öelda . no nii . tundus vahepeal , et keegi juba lendas rajalt , aga nii , ja keegi lendas natukene . mis asja ? Williams tagapool , Palmrel . ei , see oli , kurat . Laine pani nüüd . Petai pani ka väheke ja Laine ka , jah . vähe võssa . Sander , Laine ja . aga tiivad on igatahes küljes , paistab . Aare Rebane on kukkunud päris kõvasti . et siin rabele poolega praegu üheksandaks kukkunud . kui , mis kohad sa alustas ? alustas päris eest minu meelest . ta oli jah üsna kiire , et arvatavasti siin lihtsalt see stardi ärevus oli nii suur , et ma arvan , et siit on näha seda tõusu ka , et kui ta enda sõidu kätte saab . nii , kas rõõm juba liidripositsiooni endale saada , näitas end korra . üritas küll jah . siin paistab , et Hattrick või mis , ei see Ragnar Racing tegi siin väikese möödumismanöövri minu meelest . võt rõõm , lähme ründama . sõitis tagarattasse natukene .
Raino Rõõm on, ütleme, sõidus on Raino Rõõm minu mõelest nagu tunduvalt üle kui Alari Alkajus. Ühe ringil on Alari Alkajus väga kiire, aga kuidagi see stabiilitus ei ole nii hea kui Raino Rõõm on. Enne viirat on ka väga stabiilne. Ivar Kalamees läks nüüdilt välja veids. Teda nagu juhustaga mitte kitsinud, aga pool hakkavad need vahed juba suureks mõnema. Paistab, et Indrek Kreemets on siin praegu tegemas head tempot ja Eduard Kõrel praegu teitsa. Ja Stenberg katkestas. Teard katkestas, on teada ka miks ta katkestas või... Ui, Indrek Kreemets, millega tegeleb? Pani tee täitsa kinni käsitel ja kukkus praegu täitsa peaaegu viimaseks või 11. Ainult Mart välja ja Sander Laine tagampoolt tulemas veel. Kas Mart väljagi juhtus üldse, miks ta nii taga on? Mart on lihtsalt aeglane, et ta on vanaks jäänud. Vana ja aeglane. Nii, ma ootan, mis siin vahepeal juhtus. Sten lihtsalt seal Isaare rebasega vähe kokku spinnas. Nii, ja Raino Rõõm on jälle minemas. Samas kohas, kus ennem ja nüüd lubes. See kord ei ole täis. Parem koht, et isem järgmine, aga Laari on ikka kiire. Sai praegu lihtsalt paremini kurvi nagu. Ja vaata, Henri on üsna kavalalt seal nagu kolmandal kohal, et hoiab suht väikest vahet. Äkki ta teeb siin siukse huvitava mõõdusõidu nagu kahest. Jaa, seda võib juhtuda täitsa tegelikult. Et Alari Alkajus läheb nüüd Raino Rõõmu vastu kaitsema ja mõlema tempo langeb kavasti. Ja Henri võtab mõlemad kohad. Siin livestreami chat käib juba ennustama jällegi. Pannakse top 3 paika. Trek suutis jälle auto külili visata ja... Kes? Trek Kreemets. Tegi pool spinni. Nii ja nüüd peaks ka mööda. Mart veel on 11. Aga hästi katab alles. Aga nüüd läheb ja jällegi kuredi telefon ka veel piriiseb. Visake mu mobiilides tööle. Tehtud. Nii ja... OI! Pinnas. Alkajus kukkus kohe kolinal kolmandaks praegu, neljandaks isegi. Kes siit veel mööda läks? Ja läheb veel mööda. Ivar Kalamees läks ja... Ja... Rauno Uru vast ei saa. Uru vist läheb. Ei lähe ka. Eduard Kõre. Eduard Kõre läks Rauno Murust mööda, just. Ja Henri ongi nüüd esimene juba. See jäi nüüd küll nägemata. Aga ta saigi kohe selles samas kohas mööda. Kuna Raino Rõõmul ka hoog langes, siis saigi tänu sellele mööda. Noh, kellegi on midagi öelda, jah. Siin vaatan, siin üks nelik on koos oma vahel, et... Villem Graaner, Reba Almre ja Petta. Just. Käib päris suur sõnim, et küljed külja kõrval. Usivad siin päris hästi, jah. Et siin oli peagu... Mis ta nüüd ongi? Villem Graaner oli juba peagu välja lükkamast seda Aare Rebast. Ja Arrebane kaotab veelgi oma koha siin praegu. Aga võtab tagasi ka. Ai. Korraks. Ja nüüd liiva väljale. Oi. Optimistlik ikka. Väga optimistlik manööver oli. Ja Mart välja mõiks kui läheneb. Jah, Mart välja on stabiil, aga aeglane. 38-1 ei olnud väga kiire võrreldes näiteks Henri omaga, mis on üks
aga noh, see Mart vast ei, see ei harjuta ka nii palju, et ta ikkagi käib ju koolis ja ülikoolis ja... Jah, noh, on niisama aeg, et siin... Aga ta oli kiire, aga eks need ajad on mõõdus juba. Jah, Mart lihtsalt niisama ülbitseb praegu. Aga kui see üle läheb peale? Jah. Keegi küsis siin peale, mis Stenil juhtus, aga... Sten spinnas vahepeal ja põrkas kellegi kokku ka ja siis vaatas, et jätab poolel just. Nii, kas Rauno Muru suudab oma kollase noolega midagi teha siin? Ma olen küll üsna lähedal üksteisele, aga need ei ole siin nagu mingit sellest löögivakust päris. See nelik on ikka koos oma vahel veel. Väiksel vahet. Nüüd on William Runner kõige ees. Oi, oi, ma vaatasin, et Rauno Muru siin peaaegu oli juba eksimas nii rängalt, et sein oli üsna lähedal juba. Juba oli seina lõhna tunda väikselt. Aga ikka päästis ära, nibin nabin. Kalamees ka vist. Läheneb vaikselt siin Viiropil ja Rõõmul, et ringi ajad on päris head tal. Sõits just kõige kiirema ringi. Oi, see chat on ikka liiga aktiivne, ma ei saa seda jälgida. Nad selles Mirkus räägitakse tunduvalt vähem kui selles livestreami chatis. Näed, täna praegu on meil kolm vaatajat ka juba, et üsna palju. Kui palju kolm vaatajat? 23. 23. Meil juba kolm vaatajat ka. Ja nüüd oleme kõik meie, jah? Mina ei vaata. Ma arvan, et need Williamsid oma vahe sinna ragistavad päris kõvasti. Palmre meeskonna juhina tahab siit ikka oma võtta. Aga võistab, et Janek Petta ei ole sellega päris nõus. Ja mõlemad on nad vanad sõitjad ka, jah. Just nimelt sõna rõhk vanad. Et vanuse poolest vanad. F1 jaoks juba vana isad, jah? Noh, nagu Schumachergi. Et Rainer Rõõm hakkab maha jääma, et Viirok on ikka kiirem. Ja Kalamees tuleb sama jälle lähemale. Aga Henri Viirok ei lähe mitte nii väga. Et Henri Viirok ja Kalamees seda täna vähem ühes tempos ikkagi. Enam vähem. Öeldi praegu, et suht tuimad kommentaatorid olete, et tulite vaatamisi jäänud. Vaatame, jah. No, nautima, et niimoodi, et naudime profide sõitu. Tundub, et see Mart välja hakkab nüüd pidma kinni ka siin Laare rebast ja liikest liikud, mis siin on. Valbre proovib Vilst mööda nüüd saada. See on küll huvitav, et William Graner jääb nagu Palmrele jalgu. Siin nagu tegi küsimus, et kes nüüd täpselt vanaks hakkab jäähema siin. Palmre on küll sõike, kes nagu... Ai! Oh no! See oli küll valus praegu. Ja tegelikult minu arust oli see Gnari viga just. Graner pidur. Et pidurdusmaal tõmbas uuesti trajektoori tagasi ja Palmre läheb boksi, kus Palmre läks nina. Jah, nina läks, jah. Et Graner ikka sõita ei oska. Jah, eks siin on Graneri poolt nüüd Mirko väga palju sõima. Pigem oli see Graneri viga praegu.
ma vaatasin seda kordusest praegu ja ta tõmbas ette veel Palmerile ja siis pidurdas nagu. See oli nüüd küll päris, ütleme nüüd, New. Ja Ragnar Racing tuleb. Vaadates live chati teksti, siis seal GP2-s tundub olevat nagu siukene anaali teema ka, et seal täpsemalt toimub saagi aru, aga Lepassaar siin pani kellegile kolm korda anaali. Ja Reni Rõhulist kestaks öelda, et häälda korralikult Ragnar Racing, mis asja? Racing. Ragnar Racing. Miks ta hashi kirjutab? Ratching? Ei, kuidas sa tead? Ragnar Racing. Et race nagu ikkagi kirjutatakse ACE või CH-ga või? Nüüd on nüüd Villem Raanel ja Mart välja kokku saanud. Oh, sai jumal! Nüüd hakkab nalja saama siin. No siin tunnub, et... Vanad kurendid, jah. William Graneri temp ei ole kuidagi hea, et kas tal on see seadis... Jälle blokeerib niimoodi! Täpselt samamoodi nagu... Trajektoori liiga palju, jah? Ja sõitis küllevalt sisse ka veel Mart väljale, et... William Graneril on tõsised probleemid, ma vaatan. Ei üritas küll praegu tagasi võtta, aga... Ei midagi, Mart välja võttis ära. Probleemid siin aga või siis... Ma arvan, et tal on psühilised probleemid siin praegu. Ja nüüd on Martveljal püüdmiseks Janek Pettai, kes peaks olema täitsa püütav. Villem ei suuda enda autot niisama ka rajal hoida, siin tunnub, et tal on närvi ikka päris püsti või siis on see rool ära lammutatud juba. Noh, siis ta on mutri võtnud, aga see kallal praegu. Keera, polte lahti vaiksel siit ja sealt. Sõkkura. Tundub, et Aare Rebane ja Kreemet siin tagakohatadel võitlevad ja oi, Rees keeras etse! Oh, sõrra! Siit kolmik lause. Pani Kressi oma maale. Rebasel on ei läinud. Vaatame praegu seda kordus. Ai, Reemets teekult natukene spinnas ja... Ja Aare Rebane jäi ka siin kannatajaks nii-öelda selles asjas. Ja Rebane peaks boksima ja lähebki. Aga Indrek Kreemetsal muidugi jäi tiiv alles, et selles mõttes tema kannatas vähem kui Aare Rebane, kes kaotas esi tiiva. Jah, tunnub, et Aare Rebane ei lähe, see sõit hästi. Ütleme, tead, et hotlapis on nagu väga kiire olnud, aga sõit ei ole nii väga stabiilne kui võiks. Tardi esimene kurv läks ka kõne käest ära ja siin... Pinge ole suur. Eriti kui sa oled hotlapis kolmand aja sõitnud, siis... Sellel peaks ikka sõitma. Aare küll ei näid. Ma ei tea, kus see... Noh, Indu kindlasti ei tea. Aga esimestel etappidel ma tegin seda kuradi... Ansipit. Ja see on nagu... Vähemalt livestreami... Chati inimestel on igatahes... Väga peale läinud ja ootavad seda Ansipit kogu aeg nagu. No ei suuda sellest lolli mõle ajada kogu aeg nagu. No mitme selle sul on varsti, sa loll mõle hakkab ka tulema. Esimene õlle. See tume õlu nokkib. Aga kui tulla nende riigijuhte juurde, siis Põlvas siin andis, Tõnis Mägi andis konsertit. Ja siis tal on üks kirikõpetaja kaasas, kes siis rääkis nagu iga... laulu vahele paar tarka sõna ja siis see kirikuõpeta rääks, et ükskord oli selline teema, et tema juurde tuli üks tähtis riigimees. Riigimees ütles siis, et tead kirikuõpeta, et
15 aastat peale taasiseseisvumist olen raskelt juhtinud riiki, ma pole kordagi puhata saanud. Kirikõpetajad selle peale, et tead mis, ma ka proovisin niimoodi, ühe aasta ei võt puhkust välja. Tead mis sellest tuli või? Ma hakkasin nii lolli juttu suust välja ja... Vaiku. Jaa, nüüd ma saan aru küll. No nüüd saad aru. Ma peaks ka puhkus välja võtma siis vahelduse mõttes. Ma siin ka kannan juba vaikselt vooliumi ütsikest ja söön seemneid. Juba pikemalt aega. Jaa. Ja aga vaata, siin sõidus nagu on üsna suured vahed, et ainukesed, kes siin oma vahel mingil määral võitlevad, on Kõre ja Muru ning Peta ja Välja. Mõjal on nagu suht igavad. Rõõm läks boksi ka. Esimene nüüd see boksilus, mis on nii-öelda mõeldub boksi pead. Kes boksis käis? Raino Rõõm. Raino Rõõm. Sõidetud on siis meil siin üksest ringi, et põhimõtteliselt siis... Ja Raino Rõõm tuli neljandaks tagasi, see on üle hästi täiendada. Et me siis tõesti näeme mingit Rõõmu poolt kolme peatust, kui niimoodi edasi läheb. Noh, Rõõmus on meel, kolm peatust ma teen. Ja tundub, et nüüd Rõõm saab ka kohe kõralt koha ära, sest Rõõmul on ikkagi uued sussid all ja... Suurem. Värsked sussid all ja hea libistada. Alari algpäevus käskus ka samuti boksis. Juhu siis paistab, et aasta moodil on mingi refi kulumine eriti suur. Rõõm pani mõelda kohal nagu palises. Hiina etapp nagu ei tohiks eriti nii palju refi kulutada. Päris F1 me siin nägime enamjalt Hiinas ainult kahte peatust, et... Aare Rebmane saatis mulle teateid. Saatis teate, et midagi huvitavat. No huvitavad, mis tal ennem juhtus, et kui ta seal oma nokka ära kaotsin. Äkki tal on lihtsalt nii halb keerimine, et ta nüüd alles saatis selle kohta teate, et... Et on siin kaks korda teateid saatnud tegelikult ja teised ei ole keegi teateid saatnud siin. Hea, et mul on silmad. Väga hea, et mul on silmad. Tegelikult ma ka rohkem vaatan pudelisse kui ekraanile. Rauno Muru läks 80 kohal boksi ja langes ka kohal. Rauno Muru kukkus praegu 9, see kukkub vist veel 10. Raino Rõõm paugutab praegu esimesel sektoril. Need hakkavad siin praegu juba need värsked papud siin mõju avaldama. Ma olen vaadanud seda, et see võidab, kes läheb varem boksi. Vähemalt alguses, kuna kütuse kogus ja värskemad treffid mõjuvad ikkagi nii palju paremini kui kulunud treffid ja sama kütuse kogus. Nüüd põhimõtteliselt, kui Viirok siin ei lähe peagi boksi, siis tähendab see seda, et hiljem ta on oma positsiooni kindlalt kaotanud. Ja siit ta lähebki. Tere, jah. No nüüd peame siis rõõm jälgima, kas ta nüüd saab tasustada. Ivar Kalamees ei läinud boksi. Ivar Kalamees ei läinud boksi, nii et võib sellega natukene mäkra mängida endale. Kolmandat tuleb Raino Rõõm ja juba Raino Rõõm juba mõõdubki. Ja Viirok startis just silja ja parim ring Rõõmul. Ja Viirok saab mõõd. Ei saa. Nabin teie ette. Kas vahe mitte suurem ei olnud alguses? No ei tohi kõvasti oli. Ta on siin võtnud 2 sekundit kindlasti tagasi. Võt näed, see ongi see, et mida rohkem sa... Ja hiljem boksi lähed, seda rohkem sa tegelikult kaotad, iga ringiga sa kaotad. Aga jällegi on see, et kui siin hakkavad nagu need boksi peatused mängima, siis lõpus meile see asja,
et siis oleneb jälle sellele, kellel on värskemad rehvid lõpus, eks ole. Nii et iseenesest minule see selline vaheteekut väga, väga meeldib, et nagu minnakse täispaagiga rajale ja nende boksi peatustega mängitakse siis nii-öelda neid kiiremat ringide peale. Ma teagi... Ma arvan, et Kalamees saab kindlasti nüüd oma... No, praegu ta küll esimene, aga enne oli ta ka kolmas, et vahe saab küllaltki suur olema, ma arvan nüüd. Kas ta nüüd läheb boksi? No... Peab minema, jah. Hetkel vaistab, et läheb. Aga ta kaotab päris palju sellega, et siin... Ta läks kaks ringi hiljem kui rõõm boksi ja... Ta ikkagi jääb rõõmust pikalt maha juba. Aga Eidward Kõre ei ole käinud veel, eks ole? 6 sekundit on kulunud rehvidega ajavahe, et see on ikka väga suur. Mart Välja ja Eidward Kõre ja... Janek Petta ja William Graner ei ole käinud boksides. Nii et see oli William Graner läks. Praegu Kõre haardes, aga... Arvatavasti need uute rehvidega ta sõidab sealt eest ära ka, et konkurentsi küll ei ole Kõre poolt. Paistab, et Alari algpeus on jõudnud järgi siin Eduard Kõrele. Ja ta tegi ka mehele ära, et ta algpeus käis ju samal ajal boksis kui rõõm, et samal ringil. Ja tundub, et ta... Saigi mööda juba neljas juba. Võtta selle vahe tegi kagasi ka, et nüüd on Kalamees juhu suht käega katsuda siin. Nii ja Kõre siin eksib, võttis väga laia voon kurvi. Andis Mart Väljale võimalust. Paistab, et Mart Välja teeb ühe peatus vähem kui teised. Vähemalt mulle jääb sõike mulje. No kurrat, tervis. Oli hea, jah. Huvitav, et nagu päris normaalsed ringijad on. Kas siin on mingi nendel tagumistel, et kas siin on vist rehvisegudega ka mängitakse kõvasti, et ikkagi kaks valikut? Sittiga nad mängivad siin. Sitt on kõik rehviga, jah. Ei, ma ei tea. Mul suva. GPK-s ma tean, jah, et seal saab ainult ühe refiga ja täis paagiga, noh, mis minu arust on tegelikult. Mulle meeldis see varem, või noh, see rohkem, mis oli, et paned palju tahad ja paned kütus ka seal boksis, et mitte, et sa paned siin täis paagiga. Taktikaliselt pole näga palju mängida, kui ainult sellega, et mida varem boksi lähed, seda parem on. Seda küll, jah. Ja mulle väga meeldib see kunagi see kvalifikatsiooni teema, et lükkasid kvalifikatsioonis palju paaki kui ise tahtsid, et said sellega ka väga palju mängida. Et siis... Sõitsid aurude peal! Olid aastat, kus jästisid ikka väga erinevad mehed esikohalt. Aga nüüd on jahgi, ma ei tea, ime trikid välja mõeldud ja see on natuke absurdne. Kas praegu siis eesi peabki minema nagu suht täis paagiga, et see millega sa sõitu lähed, sellega lähed ka sinna? Kvalifikatsioonis ikka tühja paagiga, et kvalifikatsiooni sõidad nii nagu vanasti. Ja siis sõitan täis paagiga. Aga täispeagiga sa pead nii kui nii sõitma, et see mõttes ei ole vahet, mida sa seal kvalifikatsioonis teed, et kvalifikatsioon minu mõelest on tühjapaagiga. No ikka jah, ikka jah. Ei no vahe on ikka selles, et... Et see mõttes, et kui mõni sõidab enne täis... Mõni sõidab kvalifikatsiooni täispaagiga enne, siis ta kaotab kõvasti. Kuigi pärast pead kõik täispaagi panema vahele, et mingid vahet teda nagu. Minu jaoks absurdne on see ikkagi, et vaadates seda sõitu, siis sõidu lõpus on mingid kuredi pesapalli suurused rehvitükid nagu mööda rada, et huvitav, et nagu keegi seda hullu pista ei ole saanud. Seal on ikka vahepeal näha, eriti suur.
kurat tükid nagu kooruvad nendelt Pirelli rehvidelt. Et noh, mulle ka meeldis, kui ei oleks nii nagu siin eelnevalt 20 aastat sõidetud. Ma olen vahepeal siin kaamerad ka vahetanud, et jälgisime Raino rõõmu ja aga mitte ühegi toimunud eriti. Ja rõõm hakkab uuesti maha ka jääma. Toon uue õlle siis vist omale. Vahed on... Ennukene väike vahe ongi viiruke ja rõõmu vahel, et siin... Pean seltskond lihtsalt sõidab väikest vahedega ja... Teevad suht igavad sõitu. Sander Laine on ringi maas ja viimane liikuv auto 13. Koha. Indrek on minuti maas. Sander Laine rikaed on väga varieeruvad siin, et arvates, et ta ei ole nagu väga stabiilne siin. Ta siis tegi ka enne, no, ja nüüd pani uuesti pealt välja. Kas keegi ei ole boksis ka käinud? Janek Petta ei ole käinud veel boksis. Jaa, mitmendal kohal peal viiendal. Mart välja kukkus 8. Pärast boksi pead. Okei, mida see Janek Petta endast mõtleb kui? Refid ei aga tea võib hästi. Aga võibolla tõras, et... Oota, mis tal need ajad on siin? 37.8. Ta ikka kaotab siin päris palju tegelikult ringi peale. 37.8, aga no võtame näiteks siis sellised mehed, kes tema taga sõidavad, et muru... Rauno Muru. 37.2. Nagu hullu, et... No, kõre sõidab jah, 1,4 juba kiiremini, et siin... No, põhimõtteliselt võib ta selle ka isegi välja vedada, et võibolla teeb ta veel kõrele ära, kui siin ühe peatse... Kuhu välja vedada? Lõpuni välja või? Ei, mitte lõpuni välja, aga kõre peab samamoodi ühe peatse kindlasti veel tegema. Et kui Petta läheb ühe peatse peale, kõre kahe peatse peale, siis... Mina tea, äkki Petta ei võidab ära veel. See ühe peatsed ikka võib siin päris õigustada. Sander ja, Laine jälle spinnas. Sander Laine, jah. Tule tal kuidagi välja, see siis on... ...ge nii suur või... ...kui ei oska üldse sõitma... ...see on esimest korda edasi. See just nii-öelda stardisirge välja tulekul nagu spinnas. No ta parim ring on üks. Raino Rõõm hakkab maha jääma jälle. Aga algpeos ju meid küll vist kalamehele. Küllaki tuule juba. Jaa, paistab ikkagi üsna siuke... Vaata, mis nüüd ringi jääb. Aare Revan on katkestanud, eh? Jah, viimase. Korduses... Oi, seina pani. Ja siis andis alla vist lihtsalt. Pluss, et läks käest ära pikk. Läks käest ära küll, aga... Ta läks käest ära ja siis ta lasi endal käest ära, et... Okei, jah. Lasi endal käest ära, no jah, küll. Kõlas päris loput, aga... Jah, küll. Jätan täpsustamata. Okei. Tain aru küll, millest sa mõtta. Nii, ma toon järgmise õlle. Ja kes kaamerad liigut? Või kus see kaamerapilt on? Okei, kadunud ta. Kaamerapilt on praegu, jah. Seal, kus hakkab kõige põnema paar vast tekkima. Ehk siis? Kalamees jalgpeos. Jalgpeos on ikkagi sõtnud järgi kalameele. Määral. No, aga võrreldes viitringe jälle... Eriti vahet nagu ei ole. Suht stabiilses tempos mõlemad. Jaa, parim ring on kalamehel kiirem isegi. Igatahes, see õlle maadu ja kiitis on viru. Neid õlusid, mis ta mulle andis. Ütlesid, väga head õlud on. Kaks no. tükki mingit. Ütlesid, väga head on. Nüüd hakkan proovima neid häid õlusid. Ja... Esimene valendine on võtsin on Bock Ruudus
Gurmee õlu. Kaheksa promilline õlle või? See on gurmee õlu. Osta see terve päri kahe liitrine ja lase alla, et tahan... Ei maitsen mulle see. Et spinnib siin. Ma vahepeale sõin siin, jõin seda, sain samuti selle maaletooja käest nii sama nagu. Kes pinnas? Reemets ka siin sinnas vahepeal, et ei suuda temagi hoida masinat tee peal. Aata, kes siin hakkab järgi? Ei, Aare Ebon on katestanud. Reemets on viimaseks langenud siis. Ja Viirok tegi parima ringi äärdes. Viirokil ikkagi sõidempo on kõvasti parem kui nendel tuhande ringi hotlapide sõitjatel. Praegu pole veel Thunder Line Aare Rebas siiski mõõtanud, kes on katkestanud. Huvitav. See gurmee elu on täitsa huvitav. 7% promilli. Alkoholi sisaldus 7% promilli. No nüüd on vaikus. Tootmiseks kasutame Taani pruulikoja kourme prügeerijad ainulaadseid retsepte ja väärt kogemusi. Aga kui sa teksti juba välja jääks kui lugeda, et äkki jätad selle peale sõitu selle? See ei ole mitte selles, et ma ei näeks midagi, vaid ma... No sa näed, aga sa nagu toob... Ma olen düsleksik. Ma ei suudagi lugeda. Sa ei oska lugeda minu arust. Ma ei oska lugeda, jah. Ma loen sõnu vales järjekorras. Seega, kui ma tahan midagi lugeda, siis ma pean selle kõigepealt korduvalt läbi lugema, et see jääk mulle meelde. Siis ma nagu põhimõtteliselt peast vaan ette. Sa tead, mis lihtsam, kui sa seda ei suuda lugeda, et keera ikkada õllepudel õige pidi ja loe siis. Et kus õiges järjekorras lugeda. Kurat, kus nori praisk. Nii, ja Petta ei läks nüüd lõpuks boksi. Ma ei kuulnud, ma venitasin oma kõrvaklappide kaabli õigesti. Nii, kas on keegi mingi võitluspaar ka kuskil, nüüd ma vain seda palmbret siin praegu. Aga Pettai tuli boksist, vaatame kuhu ta nüüd maandub. Pettai tuli boksist? Viimaseks tundub või? Nii, aga sedagi läheb... Sina on Reemets on veel kaugele. Ei kukkunud viimaseks, see viimase kukkus. Kukkus palmbret seda taha. Jah, Indrek ja Sander on ka veel. Williamsid hakkavad siin enam-vähem kokku saama, et nüüd peaks olema Janek Pettail värskamad refid ja peaks jälle võtma. Ja hakkab pauguma, et paneb kõrest näiteks kiiremaid ringe ja siin murust, et siis võimalus nagu siin väga hea koha peale saada sellel vananal vanamehel. Sander Laine on nüüd kaks ringi maas ja 12. kohal kulgeb ja kogub mõtku kilometreid. Ja saab tõenäoliselt rohkem loosipileteid kui Aare Rebane, kes katkestas 17. ringil. Täpselt. Ei ole kasulik see katkestamine kohe kuidagi moodi. Aga noh, Sander Line ringiajad on ikka üsna siuksed... Müstilised. Üsna müstilised, jah. Kohtlik sõita, kui aus olla. Tuletab meelde seda... Kartik Keijan ja siis, kes see teine oli vette. Ja Sander Laine sõidab Kiina peaaegu. Kirge peal svinnab. Aga Kartik Keijan on küll üks... Ma üldse ei saagi aru sellest, et miks sõidab. Kuule, see näeb välja kõla kui kloon. No, ütleme nii, et... Oled nägu näinud, või? Nägu peeritab peas kohaga. Aga Rudjal on palju raha ja siis
Maks annavad ikka kõvasti sponsori rahasid sellele HRT-le. Kus ta selle pappi sai? Mingi selle... Ma vaata, mis need indiaanlaste seal Ameerikas lubatud ongi see kanepi müümine või mingi suuke asi? Et see on neil lubatud. Et eks ta kanepi müügist on selle saanud raha? No? Kõik osariikides ei ole seal. Aga noh, see Kartikeyan, jah. No ma arvan, et seal Indias on tundulik maid sõitud ka, et see Kartikeyan tuleks seal lihtsalt jalaga välja lüüa. Aga võibolla ei ole ka. Ja siis see kohutav riik lihtsalt. Eks seal ei ole, no... Aga noh, eks ta ühes niimoodi ole, et ega siin jah, ei tea, kas see korjus ikka suudab F1 tulla või ei suuda. Ta peab ikka väga hästi näema, et... Thunder Line ei jälle spes. Siit riigis saada F1, see oleks lausa ime, minu arvates. Nii, ja kas nüüd Pettis oma värskete refidega jõuab Palmerile lõpuks järgi ja vaatame, mis Palmer teeb? Ma loodan, et mitte lollisi. Nüüd saab esimese ringi kõige kirja Palm, Janek Petta, et siis on kui näha, mis see ringi aegade vahe on. Mis nüüd juhtus, kus see Palmer läks pauksi? Palmer kadus, et... Tera. Petta oli mingi sekundi ringi peale kiirem ka, nii et... Et oligi tark boksi ära minna juba. Ja Reemet sai mööda. Nüüd on kukkus Palmre... Ütleme siis eelviimaseks. Sander Laine on ikkagi selgelt viimane. Et siin ei ole isegi küsimust, kas on. Nii, minul loodus kudvad siis kommige kahekesti seni juba. Nagu sa oleks suure palju kommind sinna. Tundub, et Alpeos käis pakel, et ta on kalameega vähem ruud. Aia, kui vahet ei oleks, siis ei oleks meid ka. Täpselt. Alpeos on käinud siis kaks korda boksis, okei. Mitmes ring meil üldse on? Aga meil 19 ringi on veel, nagu ma aru saan, jah? Jah, vaadab, et esimest... 19 on läbitud, või? 24 on läbitud. 24 on läbitud, ühe teel. Okei. Rikka ei tunne, kahe. Ja tänu sellele, et nüüd on Alare Alkdousil kõige värskamad refid, muid kui paugutab nüüd. Jah, kui nüüd Alpeus suudab endal sõita pealik aegu, siis ta saab selle boksi. Selle boksi... Mida? No selle boksi peatus, see oleks tunduvalt varem... Tunduvalt varem boksi kui kalas. Eduard Kõre hakkab Rauno Muru siin vaikselt võtama juba. Rauno Murul oli mingi lägi probleem siin alguses. Ma siis kontrollisin ka, et mis siis nagu lägi probleem on. Ja vaatasin, et teistel on kuskil 70-80 ping, aga Rauno Murul oli siin 100-150. Et ei tea, millest see erinevus nagu tuleb täpselt. Võibolla tal on ikkagi omal seal mingisugune jama oli. Praegu on tal 114. 114. Nojah. Teistel on ikka kuskil kui palju? Kus koht Rauno Muru kadus nüüd? Kõrel on 60. Kõrvuti on. Nad läksid mööda juba, just tegelikult. Ma just vaatasin, see kaamera vaade on nii... Teistki kõrvale ei vaatnud pinti. Aa, ja Muru läks ma praegu ajasin mingid mulle suust selle. Vaatasin, mis kuulega asja see mul siin lendab praegu. Mingi mini mulle. Pagana vihte võtta. Oo, keegi on katkestanud. Sander Laine, suspension. Suspension. Vedrustud endas lõpuks ometi. Oli ka aega, et ta ei tulnud tal see sõit täna välja. Ei tulnud. Nii, ja vahepeal on katked olnud, jah. Laine ka. Mart välja lähene Eduard Kõrele. Võtta, Rauno Muru läks boksi siis. Muru läks boksi, jah.
ei, ma mõtlesin ka seda, aga sa ei vist ei kuulnud. Mull kuskil silme ees. Mul oli mingi mull, jah. Ma olen kogu mingi mulle välja. Aga Alari on teinud üsna kiire aja, et 1.34.8 on. Vaadates näiteks rõõma ajaga, siis on ta ikkagi... Arvutan. Ma 6 sekundit kiirem. Kannan ette siis Lentsi luuletuse, mille ta kiirelt Laine kohta tegi. Oh Laine, mu Laine, miks sõidan kui naine? No kui Laine nüüd seda näeks, siis on Lentsil vastu oodata ajalist ukse taha. Teab äkki, Sander on kõva tagu jah. Et võite veel luuletusi teha, kui kellegi tuleb ideid. Laske aga tulla. Tundub, et Laine tuli ka live streami, kui ma ei... ...chattima. Ka see robo või? Oh, Petta ja Rauno Muru on koos oma vahel. Ja Petta ei kõik vasti kiirelt olema. Petta ei kiirem või? Mis põhjusel peaks Petta kiirem olema kui Rauno Muru käest boksis? No siis Rauno küll. Muruge... Et Petta ei ühe boksipeatuse taktika vist nagu... Siin eriti palju ilustanud Muru suhtes, aga Muru ma arvan on niikuinii hotlapide põhjal kõvasti kiirem, et... Petail polnud midagi ikkada. Ja keegi no, läks Muru veel boksi ja boksi läks ka veel... Kes? Viirok. Viirok boksis. Nüüd läheb põnevaks, kuhu välja ta tuleb. Kas Alkpeus on suutnud vahet nii palju vähendada, et... ei ole terve sirgen praegu ruumi siin. Aga Rainer Rõõm on praegu boksis, ennem käis vist Rainer Rõõm ennem boksis. Ja. Et siis ta jõudis järgi Henri Viirokile, aga nüüd on käis vastupidi, et Henri Viirokas ennem. Et mida Rainer Rõõm endast mõtleb ka? No ma arvan, et läheb peagi. Varsti on oodata siin möödust Muru ja Graaneri vahelt või siis äkki Janek Petta ise saab mööda Murust. No nii, oi. väga hästi haukas nüüd Petta siin häiri. Haukas praegu jah natuke. Pole see pakk ruudus polegi väga paha õlu üldse. Jah. Noh, pakkuli ruudust välja. Ma rohkem teada ei tahagi. No, minu jaoks nagu ei ole õlu, mis on mingi 7 promilli või palju. Mis sul siis on vaja? 12? No, 15? Viinaga segamini? 40? 1,7 või 5,2 või midagi sellist, et... on no, normaal. Mingi normaalne õllen. Nagu Alekov Premium või... Või näiteks, mis ma Karlsbergi on, mis on külmast võtta. Kuulge, ärge olge nagu mingid eided, kurat, noh. Tõesti, noh. Või siis... ja. Aga tundub, et Marko proovib kõrast mööda minna. Ja Petta ei samamoodi siin jahe muru, et... Vaata, mida nüüd siin pikal tagasi järgel teevad. Ja Mart välja saigi mööda. No nii, nüüd on kolmik koos. Ja uisutama. Mõnus vingerdamine käib siin praegu. Kõik ajavad taga seda... Huvitav, et kellegil on nagu paremat nagu tippkiirust. Kuigi sõidavad nagu üksteise tuules, aga tippkiirus ei ole ikkagi tagumistel parem, et saaks mööda nagu sirgeda. No nad ei oska ikka tuules sõidata. Kraaner läks boksi. Ikkagi võiks nagu viimase sõri peale hoida seal tuules, et siis saab ka mööda, aga... Noh, seal tegelikult nii kiirused ei ongi nad üsna sarnased seal, et sõidetakse täpselt samasuguse selle kiivaga, et... Sirge peal mõõduda on üsna keeruline, kui sul on ikkagi see tiib sama ja tiibkiirus on ka üsna. No on võimalik veel mängida nad käigukastiga ka, et...
teete esimesega või? Teate selle seitsmendale küll natuke veel väikest lisavaru juurde. Alpeus ja Kalamees hakkavad kokku saama. No nii, Raino. Raino Rõõm katkestas. Raino Rõõm katkestas? No, mis see põhjub olla? Kas mingi pidurid äkki või? Oota, aga Alpeusi ja Raino Rõõmu võitluses on siin praegu see olukord tekkinud. Jaa, spinnas siin tänu sellele, et... Ja kas ta siin lõhkus vedrustuse või ei teagi aru, mis siin praegu toimub praksel. Päris hullusti pani seinast. Üritas küll sõita, aga paistab, et ikkagi auto on katki, et loobus. Ja Alpeus on nüüd tänu sellele trikkile saanud teisele kohale. Ivar Kalamees on küll tal labas, aga... Ivar Kalamees, kes ka hiljem vogi. Vaata äkki möödumist. Paar ringi rehvid värskemad. Ta on 9 sõidjat veel alt. Mart välja on Rauno Urut igatahes praegu siin püüdmas. Mart välja viimane ringi aeg oli... Aga... just ta käis boksis. Nii kiiresti vist ei käi boksis, jah? Käi boksis, jah. Äkki tegi ikka mingi vea. Paistab, et siin on nagu... Eduard Kõlel enam on samasugune aeg, et võibolla nüüd siin said kokku maahal kuidagi. Et see tõttu on nagu mõlema ringi ajad suksed... kahtlased. Aga Ivar Kalamees on igatahes Alpeusi kinni püüdnud. Üsna sabas ikkagi. No see... Kalamees sõitis 9 sajandiku... ...kemini... ...eelmine ring. See uus ref annab vastata, et see on... Ma arvan, et Kalamees ka proeda saadu siin. Raiugustel teekutel üsna hea eelis on, ta peaks selle võimalikult kiirest ära tegema. Kuigi tundub, et Alpeus on nagu üldse kolme taktikaga siin. Et mida kauemalt teekult raja sõidavad, seda võrdsemaks asju olukord läheb. Seda raskem on mõõduda, et ta Kalamees võiks nagu võimalikult ruttu mõõduda ja seda ta ka praegu teeb. Läheks suhteliselt. Suhteliselt lihtsalt läks mööda. Papa, peaks õlle kiirelt ära jooma võtma järgmise. Mis pidi olema ka mingi kurmee õlu. Mart Väljal siin proovib murk mööda saada, aga... Küll ta saab ka, Mart Väljal on värskemad papud ja... Ja ikka palju parema ennekus ei kuru sille. Paistab, et tippkiirus on ka tunduvalt parem, et jäi ikka täitsa maha praegu. Keset sirget sai välja mööda, et ma arvan, et nüüd välja läheb omad teed ja sõimasime teda küll vanaks nagu F1 jaoks, aga paistab, et vanad kogemused nagu ikkagi toimivad. Jah, ta on juba neljandanud. Samas 12 ringi on veel lõpuni, et siin... Kas kunagi üldse Marlja nii heale positsioonile F1 nagu sõitnud on, et... Kindlasti on. Omal ajal sa ikka. Omal ajal? Omal küll, aga... Uuel ajal. See hooaeg ongi, kus sa uuesti alustas, et... Ei oskagi öelda, peab vaatama. Ja seda saab täitsa teha.
kas Renir on sina oledki võitnud mõnda etappi või? Kokku võttes ei lihtsalt mõne etappi. Midagi on. Siis sõi ju lambad FVS tolla ajal, et siis pole probleemi. Mart välja jäi neljandaks. Ei, eelmine kord neljandaks ja esimene kord... Kaheksandaks. Kaheksandaks, nii et neljas koht on tavaline tulemus tema jaoks. Praegusel juhul. See on midagi võimal... Midagi toimub ka veel, must ei toimu enam, et... Väiksud vahed on kõre ja muru vahel, aga... Kas siin mõõdumist tuleb... Kas kõre nüüd käis hiljem paksis kui muru? Võrdleme ringi aegad, mis ringi ajad teevad, et... Kõre viimane ringeg oli 1.35.048 ja muru oli ikka 0.7 sekundit aeglasem. Et kõrel on väga hea tempo. Muru käis 26. ringil. Kõre käis just tagasi. Nii kaua kuni need värskapud töötavad, nii kaua peaks ta pingutama, et saab veel kõre hoopis neljandale kohale. 10 ringi lõpuni, et meal oodatavasti on siin võitlust oodatud. Tahaks küll näha siukest asja, lõpetavad kõik nii igavalt ja igavalt ilma võitluseta. Ma nüüd kommenteerin Raino Rõõmu ka. Mis ta ütles siin selle kohta? Aari on tärn. Mida sa tarvitsi tänna, ma ei tea. Ta sinna paned lihtsalt sõna. Kõrvalgi. Aga hea ta, sest Raino Rõõm leiab, et ta ei ole süüdi. Ja Alari jalgpeus on kõige süüdi. Vaat nii. Eks kohtunikud vaatavad selle olukorraga üle, et keegi seal süüdi vist... Kohtunik. Meil on üks nikk ainult. Kas see on... See, kes on praegu serveris sees ka. Üks nii välja. Isegi Itbigis kuulab ka vaikselt pealt, aga ta ei räägi õnneks, et... Oota, mis ta istub siin meie selles kanalis või? No meie kanalis ka. No vaata ülvikud, noh. On mees, noh. Istubki sinna. Vaid siin. Enda on teikult nagu mikker siuke... Nii, ja võimalusel kasutatav täitsa. Alkpeus on esimesel ja teisel sekul väga häid ring aegu näidanud, et vaatame. Vaata, mis asja? Kas ta kes boksis? Ta ongi kolme tappikaga. Ju siis tahab vähemalt kõige kiiremat ringi enda nimele saada, et... Ja... Selle ta saab. Et... Ja veel ikka päris hea ringi aeg, siin... 0.6 sekundit kiiremini kui teised. Raino Rõõm ei ole siuke eit. Ei loobu sõitmisest selle ühe jama pärast. Kurat, ma ütlen. Kurat, paras oleks kõigile seeliku selga panna. Siuksed kuradi eided, ma ütlen. Jah, siin tuleb näks sinna saada see tantsi tagumik trimmi. Tantsi tagumik trimmi, jah. Naiseks kõrad võib anna sinna. Oota, ja kõre on vahepeal saanud murust mööda, et see ei meil... Mind ei huvita, et sul on mingid eksamid tulemas. Sõidada kõik, näe. Kas... Ei ole F1, FSR tähtsame. FSR on mõtetu. Aga miks meil see vahepeal vahel ei see kõre muru või teie nägite seda möödumist? Ei näinud. Aga... Kõre oli pildis, ma ei tea, juhu ta siis jäi pilti. Ma igatahes vaatsin uuesti üle ja tagasi järgil sai mööda, et...
mul oli pildistanud, nii et see ju siis jäi pilti. Tundub, et siin läheb isegi põnevaks marja ja kõre vahel. Kindlasti kohe. Kõrel kiirust jagub praegu. Ma ei jõua, oled nii palju jõua. Alaklus, kiirem ring. Pau, pau, pau. Kaheksa ringi kannatust või? Räägi millest. No, kõre viim ringi aeg on palju kiirem. Ei ole kiirem, et... Marti kätte ei saa, jah? Marti vist enam... Eks näis, et kõik on võimalik, aga paistab, et kõre kiirus hakkab raugema. Ole see ref enam kõige paremas olekus ka nüüd. Jah, kuidagi vähe lõpetajad on küll see kord, et sõitjad oli ka muidugi ainult see... 13 siis, jah, et... Kui siin katkestaja on olnud, siis palju, 5 tükki. Aga... Võiks ikka rohkem olla siin sõitjaid. Kas rõõm peaksid saama ühe punkti äkkigi, et palju pente peab olema? 75 just. 75, et kõva matemaatik või keegi võiks arvutada, et 28 ring 23, kas see annab 75% veel? Siil on debiil. On meil seal livestreami jutukas ja räägib hiina keeles. Google Translate arvasti. See küll jaapani keele ole, jah. On küll, jah. Jaapani ja hiina keel on üsna sarnased. Korea keel on nendest natukene nii piisavalt palju erinev, et sellest ei koha vahet. Jaapanlased ja hiinlased samamoodi välja ka, nii. No tegelikult teeb hiinal ja jaapanil ka vahet, et hiina keel on selgelt nii-öelda hieroglüüfid on niisugused ruudukujulised, et kogu see asi on nagu kujutliku ruudu sees see hieroglüüf, aga jaapanlastel võib olla mingi väike pisike kriips ka ainult nagu üheks hieroglüüfiks nagu. Keele tark, selge. Targemad kõik siin. Ma olen düskraavi, mis kredi teele, kõik keele tark. Kuidagi see Rauno Muru ja Eedur kõige võivad kokku saada veel? Ei või, paistab, et on vahet siin teised Palmre, ei paistab, et Williamsid nagu oma vahel siin paistavad ikka kokku saama. Ragnar Racing on midagi katkestanud juba. Kas Reimet sõlksinda seal Ragnar Racingus? Võt, ma nüüd ei teagi, minu mõelest on ikkagi mõlemad kohad teetud, aga seda teist venda ei ole kunagi kohal. Ma ei teegi jällegi, ta sõitis seal kõrvuti. Aha, Lauri Randman. Lauri Randman. Kas ta nüüd sõidab ka? Mis ta kohal käi? Ma ei saa aru sellest, miks ta kohal ei käi kunagi. Lauri Randman vist alustale seilune aasta sõitmist. Sõitis GP2-s nii piisalt hästi, et anti lintsentse F1. Kas ta käib praegu üldse äkki GP2-s kohal? Ei oska öelda, Lauri on võib-olla livestreamis võib-olla ta kommenteerib seda asja. Miks sa Lauri ei sõida? Mingi heit oled või? Jah. Tegemist on turukuga. Räägi välja, Lauri. See on nagu... See...
Rene Selveger, kes meil kommenteerib siin. Või noh, ütleme, Jaan Margus. Pooled inimesed teagi, kes see. Kes on Rene Selveri? See nali ei löö läbi. Võt mõnitamine käib, et... Aure ütles, et tal pole aega testida, et siis ei tulnud seda Sander Lainet tegema sinna. Siia, neile sõitusin. See on hea. Me saime nagu nii-öelda uue, kuidas öelda, sõna või? Et kui sa sõidad halvest, sa teed Sander Lainet. Jah, nüüd on vist uus parool, et keegi mingisuguse jama korraldab, siis oh, tegi Sander Lainet talle. Jah, nüüd selge. Sander Laine, sa sõidad kui naine. Lents luuleta välja. Aga vähemalt ei sõida nagu eit. Kalle ja Pet ikkagi saavad kokku siin. On, täitsa koos on vahel. Aga tegelikult siin rohkem võitluspaar ei ole ka, et... Henri Viirak on 13,5 sekundit siin Ivar Kalamehelt eest ära sõitnud. Siis on tuleb 20 sekundit, tuleb Alari Alpeus. Siis tuleb veel 25 sekundit, tuleb Mart välja. Aga siis on mingi 1,5 sekundit umbes ja tuleb Eduard Kõre. Rauno Muru veel mingi 2 sekundit lisaks. Janek Pettai 20 sekundit lisaks. Ja Palmre siin enam sabas ripub. Ja Villem Graner on viimane sõitja praegu. Villem Graner kogub põhimõtteliselt ringe siit lihtsalt. Et saaks võimalikult palju ringe kokku. Mis ta muud ikka teeb siit. Ja samas jällegi ütleme nii, et näitab eeskuju algajatel, et ei maksa ikka alla anda nagu kohe siis, kui mingi jama on. Et võiks ikka siin nagu lõpuni sõita. Auvinna fond on ka ju ikkagist väga suur ja see on ju esimest korda üldse, et kui meil niimoodi antakse raha välja. Tegelikult ühe korda anti veel raha välja, et raha on juba saadud tegelikult. Eelmine hooaeg vist saadi. Aga siis oli... See oli eelmine hooaeg, aga üle eelmine hooaeg. Mul on karikad on siia mõni Agnu laua peal. Pole veel suve kokku tulekut olnud, et see... Ja seda kokku tuleb kokkule siia mõni olnud, et see pärast ma pole kokku välja jaganud veel. Ja, et on selleks aastaks jälle mõtled, et suvel tuleb ikka need mollid kokku ajada ja täisivu ja kümpida siis selle. Selline küsimus, Renex, kas sina olid ka see üks, kes tahtis nagu see aasta minna F1 vaatama välismaale, Ungarisse näiteks või ei olnud see sinna? Ma olen tahtnud minna, aga ma arvan, et aasta ma ei lähe, et mul see aasta on natukene teisugused plaanid. F1 on olemas küll. Ma arvan, et mitte see aasta, pigem järgmine aasta. Aga... Järgmine aasta on hilja. Sasi on hilja. Järgmine aasta on hilja minna, et ikka 7-kordset maailmameistrit oma silmaga näha korra, et... Kas see aasta... Peagi vaatele. Et Schumacher ei ole öelnud oma kindlat sõna, et ta järgmine aasta veel sõidab. Ja millegi pärast ma väga kahtlen, et ta järgmine aasta sõidab, et... Mersu liigune on kuidagi väga ebastabiilne olnud. Auri Randman on teinud ka väikse luuletuse. Aga ma teeks selle ümber natukene. Sander Laine, sa oled naine, sest sa oled kaine. No siin... Miks ma ütlesin, et ma ei plaani minna, et ma tahtsin see aasta minna sinna Inglismaale. Aga... Ma olen ka see aasta etab ja tee poolest võiks ka seda vaata. Võtta Inglismaale lihtsalt nii muu asja pärast minna, mitte formeli pärast. Jah, täpselt.
aga noh, palju need formuli piletid maksavad üldse? Ma kui vaatasin, siis oli minu teada kuskil cirka sinna 200 euri lähedale, et... Ja see on nüüd see kolm päeva, kaks päeva? See on siis kolm peaks olema, jah. Et põhimõtteliselt pead arvestama, et... Et 200 euri pilet, 200 euri enam-vähem hotell ja siis ülejäänud raha siis sõit, et vastavalt sellele, milliste mugavustega sa kohale lähed sinna. No ikka VIP on lennukis ja... Jah. Hotell on ju uuedärni oma või mitte. Ka VIP pilet sinna Inglismaa raja äärde, et noh... Veid. Et lähed eputad seal Ecclestone'i kõrval enne sõite ja... No ma lähen, panen ikka ei ja neile molli ja siis... Rohkem mul ei olegi vaja midagi. Sest... Ai, mul see kart ikka ei ja nüüd meeldi. Või... Mis... Et siis ma... Siis ma mõtlen üldse, et kas ma sinuga üldse läheksin, et... Ei, no saatub, ma arvan, et ma kahtlen, et ma üldse saan minna, et finants on ka ikkagi see, mis... Ei, no seda küll jah, aga on just... See on piirav. Ma olen just mõelnud, tähendab just hoidnud nagu selle jaoks praegu raha reserve endale, et nagu ära käia seal. Et... Kaua võib. Ei, seda küll, seda küll. Aga no selle jaoks tuleke kokku hoida, ma see aasta pole üldse hoidnud nii. Aga võtad laenu, et... Veel see? Noore peale laenu võtad? Ja siis on Pemmi endal hoopis, noh. Fuck that. Ja lähen Pemmiga sinna Inglismaa. Andre kommenteerib, ta ostab F1, et... Pemmil uued kummid, jah. ...telek ja kast olud, noh, ma ei tea, mul... Ja noore pere on sinna taha Eestmaal elama, jah. Mul on endal 22 tolline ja ma saan sellega kõvega... Ära sa märgi, mille ring on? Nii, ja Palmre. Miks te välisete siin? Ma ei saa aru. Mina tahaksin vaadata, Henri Viirop võitis. Kuuled või? Henri Viirop lõpetas, on pildis ilusti. Oleks see Ivar Kalamees tuleb järgmisena. Ja Ivar Kalamees võtab teise positsiooni. Kolmanda koha võtab Alari Alpeus. Kui ta lõpuks jõuab kohale... Vaata, Muru ja Kõre veel võitlevad siin. Ja Palmre ja ta ei samuti. Mart välja tuleb neljandaks. Palju õnne Mart välja. William Gruner on lõpetanud, kaotas ringiga. Nii, ja kas nüüd Muru saab mööda? Ei saa, see Renault on nagu... Nii ka pikk vahe on ikka. Renault ikka... Ui, proovib küll! Praegu igatas kõrvuti ja... Ei saa mööda, kurat! Ta on nüüd üritab uuesti! Ja ei saa, ei. Aga Palmre möödas... Pettas. Kus see võimalik oli? Täiesti ja pikalt möödas lausa. Et ta sai siin juba enne ega sirget sai juba mööda, et ma vaatan kordust ja... Ja vaatan veel ja vaatan. Aga siin siin ühes kurvis saigi mööda. Jah, ja nüüd on kõik lõpet. Kõik lõpetanud läbi. Järgmine sõit tõenäoliselt kahe nädala pärast. Ootame seda aega. Loodetavasti... Oota, kommentaatorid olid mul... Marko Hint ja... Ja. Ei olnud üksinda täna, jee! Ja sõbraks olid veel paar õllet, mis on ära joodud selleks ajaks. Kalendris, kuna ei ole kalendris kirjas, mis millal järgmised etapid on, või tegelikult ütlen nii, et seal portaalis on kirjas tegelikult. Järgmine etap on Bahrein. 13.05. 13.05. Samal kellaajal nagu tänane etap. Nii et kohtume siis. Ja nii palju siis salvestusest. Pane oma laivu kiinni ära.